Есымшааира ауаҩра аԥхьа изыргылоз, аҟәыӷара ду злаз Светлана Џьхәыз-иԥҳа Ҵәыџьԥҳа зусура гәык-ԥсыкала иазнеиуаз ауаа дреиуан. Ҷлоу ақыҭа иалҵыз, здыррақәа ҵаулаз Светлана ианлаамҭаз дҭалоит Ростовтәи жәлар рынхамҩатә институт аекономикатә факультет. Аекономист-афинансист изанааҭ ала, қәҿиарала лҵара хрыкәшаны аусура далагоит Тҟәарчал ақалақь афинансқәа рыҟәшаҿы. Иахьа лара аус лыцызуаз лколлегацәа илзыркуеит ажәа ҟәандақәа, дыргәаладыршәоит зусура ҭакԥхықәрала иазнеиуаз уаҩны. Лус даара бзиа илбон. Ауаҩы изыҳәан даара ацхыраарақәа ҟалҵон, аҿар дрыцхраауан, ирыгыз-ирыбзаз зегьы ирзеиҭалҳәон, даара акабинет цыԥхьаӡа днеин аус рыцылуан. Дҳагхеит ауаҩы хазына, ауаҩ бзиа, Аԥсынразы даара аџьабаа збахьаз, даара ҳгәы ҳнархьуеит, иаарласны лыԥсҭазаара дахьалҵыз, асҵәҟьа ҳақәгәыӷӡомызт. Ателефон дасуан, Заира, уажәы аха бымамзар ҟалап, бус еилахазаргьы ҟалап, аха абас, абас, абас ҳәа акы дсазҵаауан, акы сабжьалгон, убас акәын дшыҟаз уи. Аусураҿы зхы иамеигӡоз Светлана Џьӷәыз-иԥҳа 1994 шықәса рзы Тҟәарчалантә Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуаз афинанстә ҟәшахьы диасуеит. Анаҩс хара имгакәа дрыдыркылоит Аԥсны афинансқәа рминистррахь. Усҟан еиҳабыс иамаз Лили Бганԥҳа лхаҭыԥуаҩыс дҟалоит. Араҟа аус луеит 2005 шықәсаанӡа. Зыуаажәлар рымаҵ аура иазыхиаз, зхы иамеигӡоз Светлана Џьӷәыз-иԥҳа дуаҩы лашаны даанхоит дыздыруаз зегьы рзы. Светлана Џьагәыз-иԥҳа лыхцәажәара даара имариаӡам сара сзыҳәан, лымҩаныс даараӡа иҭбаауп, ихьанҭоуп, аинтерес ӷәӷәаӡаны иаҵоуп, илылыршаз рацәоуп даараӡа, аибашьра анеилгаз ашықәсқәа, 90-тәи ашықәсқәа, 2000-тәи ашықәсқәа рааны даараӡа акырӡа аџьабаа збахьаз, афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩыс аус зуаз, зԥышәеи здырреи даара еиҳаракыз, еиҭах иумҳәар алшаӡом, даараӡа бзиа илбон аҿарацәа аус рыдулара, убырҭ сыруаӡәкуп саргьы изҳәо, лабҿабала избахьоу, рацәамзаргьы маҷк аус еидаҳулахьан, илҳәаз ажәақәа иахьагьы ҳрықәныҟәар ҳҭахуп. Кырӡа ирацәоуп илылшаз афинансқәа рсистема, афинанстә дисциплина, аибашьра ашьҭахь аамҭақәа аныхьанҭаз рышьақәыргылара азыҳәан. Еиҭах гәалсрыла ҳрыдышшылоит ауацәеи аҭынхацәеи, ҳгәаҵан дынхоит наунагӡа. Зыԥсадгьыл бзиа избоз, ипатриот дуз Светлана знык иадамхаргьы, лусуратә мшыбжьа лыжьны иҟамлацызт. Дызлагаз аус аҵыхәанӡа иналымкӡакәа, лусуратә ҭыԥ анлыжьӡомызт. Дҩыза бзиан, аказы лхы деигӡомызт, рҳәоит лколлегацәа. Аусура ахаан дагхаӡомызт. Лара зны дшычмазаҩызгьы аусура дааины лусқәа ҟалҵон зегьы. Иҟала уи лҩыза аусуҩы абиуџьет атәы ибзианы издыруаз, лара лҩыза аԥсадра дыҟаӡамызт. Аиашазы, уи Лили Дгәыжа ларӷьа жәҩаны длыман Света. Ацхыраара ҳалҭон зегьы, абра аус зуаз зегьы аҿар дрыцхраауан, ирабжьалгон зегьы, дызмыцхраауаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Светлана Џьӷәыз-иԥҳа Ҵәыџьԥҳа наунагӡа аус лыцызуаз ргәалашәараҿы даанхоит. Лиашареи, лыуаҩреи, илылаз апатриоттә ҟазшьа ҳаракқәеи рхашҭраны иҟам аус лыцызуаз дыздыруаз зегьы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.